¿Y si el secreto para mantenerte joven, lúcido y lleno de energía estuviera dentro de ti? Existe una proteína que la ciencia ha llamado cloto, la proteína de la juventud. Su nombre es cloto, y su descubrimiento cambió para siempre nuestra comprensión del envejecimiento. En este episodio de Vida y Secretos Naturales, te contaré qué es cloto, cómo actúa en tus células, cómo puedes activarla naturalmente y por qué muchos científicos creen que es la llave biológica para una vida más larga y vital. Quédate hasta el final y suscríbete, porque conocerás formas naturales de estimularla y mantener encendido tu potencial de longevidad. En 1997, científicos japoneses descubrieron un gen que, al activarse o bloquearse, podía acelerar o retardar el envejecimiento. Decidieron llamarlo Clotho, en honor a esa diosa que controlaba el tiempo de vida. El nombre Cloto proviene de la mitología griega. Cloto era una de las 3 Moiras, las diosas del destino. Así comenzó una nueva era en la ciencia de la longevidad. Cloto es una proteína transmembrana producida principalmente en el riñón y el cerebro, aunque también se encuentra en otros tejidos. Actúa como una especie de hormona maestra que regula el equilibrio del calcio, el fósforo y la energía en el cuerpo. Pero su magia no termina ahí. Cloto también se libera al torrente sanguíneo en forma soluble, funcionando como una molécula antienvejecimiento sistémica. A nivel celular, Cloto inhibe la vía de señalización IGF-1 insulina, la misma que se reduce durante el ayuno o la restricción calórica. Activa mecanismos de reparación del ADN y mitofagia, limpieza de mitocondrias dañadas, disminuye la inflamación y el estrés oxidativo, y mejora la comunicación neuronal y la plasticidad del cerebro. En resumen, Cloto es una proteína que mantiene joven a la célula, retrasando su envejecimiento desde adentro. Cloto regula funciones esenciales que determinan cómo envejecemos. En los huesos, fortalece la estructura ósea y previene la descalcificación. En el corazón, mejora la elasticidad de las arterias y previene la rigidez vascular. En el cerebro, estimula la memoria, el aprendizaje y la neuroprotección. En los riñones, favorece la desintoxicación y el equilibrio de minerales. También ayuda a regular la insulina y reduce la inflamación crónica, uno de los mayores enemigos de la juventud celular. Su presencia mantiene la armonía interna del cuerpo, como si fuera una melodía que ayuda a cada órgano a recordar su ritmo natural. En 1997, el científico japonés Makoto Kuroho descubrió algo inesperado. Mientras investigaba un gen llamado FGF23, observó que los ratones que carecían de una proteína específica envejecían rápidamente. Piel arrugada, huesos frágiles, pérdida de memoria y rigidez arterial. Al restablecer el gen faltante, el gen Cloto, los animales recuperaban su vitalidad y vivían hasta un 30% más. Fue la primera evidencia científica de que una proteína podía modular el envejecimiento biológico. Desde entonces, Cloto se convirtió en un símbolo de esperanza en la investigación de la longevidad. La terapia génica y la promesa de rejuvenecer el cuerpo han avanzado. En la última década, los estudios sobre Cloto han dado resultados asombrosos. En modelos animales, la terapia génica que aumenta los niveles de Cloto se logró. Mayor fuerza muscular, mejor memoria y aprendizaje, regeneración neuronal y una vida más larga entre un 15% y un 20% más. En experimentos con ratones con Alzheimer, al inyectar Cloto, se revirtió el deterioro cognitivo y se restauró conexiones neuronales perdidas. Es la primera vez que la ciencia observa cómo una sola proteína puede influir simultáneamente en mente, cuerpo y longevidad. La era de la medicina regenerativa. Hoy, la ciencia imagina un futuro donde las terapias con Cloto puedan ayudar a tratar enfermedades como Alzheimer
y deterioro cognitivo, osteoporosis y debilidad ósea, insuficiencia renal y envejecimiento vascular. Más que buscar la inmortalidad, el objetivo es claro: vivir más años con salud, energía y lucidez. La medicina del futuro no solo reparará enfermedades, sino que despertará los mecanismos naturales de rejuvenecimiento que el cuerpo ya conoce y que Cloto parece activar. Aunque aún no existen fármacos efectivos para elevar Cloto, la naturaleza nos ofrece estrategias poderosas y accesibles estimulan o aumentan a Cloto. La práctica del ayuno intermitente o restricción calórica leve reduce la insulina y activa las vías que aumentan Cloto. La gestión del estrés y meditación. El exceso de cortisol y adrenalina suprime Cloto. La calma y la respiración profunda reactiva a Cloto. El ejercicio físico regular, especialmente el entrenamiento cardiovascular moderado, mejora la expresión del gen Cloto en cerebro y riñones. El comer alimentos naturales ricos en antioxidantes, los vegetales verdes, el aceite de oliva, la cúrcuma o turmérico, el té verde y alimentos con polifenoles apoyan la expresión del gen de Cloto. Cuida tus riñones y evita el exceso de azúcar y fósforo. No son simples hábitos, son rituales biológicos que despiertan la capacidad natural de tu cuerpo para mantenerse joven. Cuando ciencia y conciencia se encuentran, para mostrar que la juventud no se mide en años, sino en la capacidad de tus células para renovarse y de tu espíritu para mantenerse en paz. Cloro nos recuerda que dentro de nosotros existe una sabiduría ancestral que puede regenerar y equilibrar. Cada respiración, cada pensamiento sereno, cada alimento natural fortalece ese hilo invisible que teje tu vitalidad. Si este viaje por el misterio de Cloto despertó en ti el deseo de comprender cómo la naturaleza puede ayudarnos a vivir más y mejor, te invito a seguir explorando con nosotros en este espacio. En Vida y Secretos Naturales encontrarás el conocimiento que une la ciencia y la sabiduría ancestral para cuidar tu cuerpo, tu mente y tu energía desde lo más profundo. Suscríbete y acompáñanos en esta aventura hacia una vida más saludable, consciente y en armonía con la naturaleza. Porque cada día que eliges cuidarte, el hilo de tu vida se fortalece y el tiempo se vuelve tu aliado.